Kak, mau tanya dong, kalau anak yang mengalami batuk pilek itu apakah selalu membutuhkan obat antibiotik ya? Baik Bunda, sekitar 90% batuk pilek disebabkan oleh virus yang disebut rhinovirus. Jadi, ketika anak mengalami batuk pilek, tidak harus diberikan antibiotik ya, karena antibiotik hanya bisa membunuh bakteri dan tidak bisa membunuh virus. Nah, agar Bunda tidak salah dalam melakukan perawatan pada si kecil, lakukan pemeriksaan ke dokter spesialis anak di Klinik Utama Mitra Jalan Sehat.